ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ ဒါမှတကယ်အမေရိကန်လာ အခု Thank you. Hkat kau sa nu. ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ ဒါမှတကယ် အမေရိကလာ အခု Thank you. Cut kau sa nu. I. Hkrat kau sa nu. ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ ဒါမှတကယ် အမေရိကန်လာ အခု Thank you. I. Hkrat kau sa nu. ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ ဒါမှတကယ် အမေရိကလာ အခု Thank you. Hkat kau sa nu. Anhte aten lu sai hte maren, lai wa sai ban hpang hkawng ya, shani kang, 10:44 hta, Madu Yesu hta yup pyaw mat sai, buga hpung na anhte tsawra hkungga ai kaji kawa, Hpau Yam Brang Tawng a ndai makoi mayang, kyu hpyi hpawng hpe hpang wa na sai re. Hpawng re nhpang shayang shawng nnan ngai chyum daw langai hpe hti mayu ai. Yawhan a laika, daw kaba 11, daw kaji 25 kaw na 26, Yawhan a laika, daw kaba 11, daw kaji 25 kaw na 26. Bai, Yesu gaw, "Ngai gaw bai hkrung rawt ai lam hte asak hkrung ai lam rai nga nngai. Ngai hpe kamsham ai wa gaw si mat timung, ahkrung nga na ra ai." Anhte hpawng hpe kyu hpyi ap ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring tsup nna, anhte hpe galoi tim tsawra n jin nga ai sumsing mung na anhte Wa e, dai ni, nang wa hpe tsawra ai Michigan buga hpung hta shanu nga ai hpung up, hpung sara sarama ni, jinghku jingyu ni hte rau, ndai zawn e anhte Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai, anhte tsawra hkungga ai kaji kawa, hpungtau Hpau Yam Brang Tawng a makoi mayang kyu hpyi hpawng hta e ndai zawn bai hkrum tsup lu na, nang Wa hpang de nawku daw jau lu ai hkawhkang hpe lu ai majaw, grai chyeju dum sai law. Wa e, ngam nga da ai gun dinghku nta masha ni yawng hkra hte hpe mung nang Wa kaw na shalan shabran ai chyeju hpe hkam la lu na hkawhkang hpe jaw ya rit. Dai ni, sat du shang lawm wa ai nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hte hpe mung nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Lam amyu myu hku na shang lawm nga ai, ap nawng daw jau na rai nga ai nang Wa kashu kasha ni yawng hkra hte hpe mung nang Wa shaman chyeju jaw ya rit. Mungga hku na n-gun jaw ya na nang Wa kasha n-gup ga hpe mung nang Wa hkang ya rit. Ndai anhte kyu hpyi lamang gaw nang Wa man hta htap tup ai shagu hkungga byin tai u ga, ngu hpyi na gade n ging dan nim, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying hpe gang let kyu hpyi ap ga ai law. Anhte a ka-ang e Yesu sa nga rit, dai Anhte ni yawng Karai Kasang hpe mahkawn e shakawn na matu, anhte mahkawn hti hkum 73 program hta garan da ai kaw rawng ai, dai hpe anhte arau mahkawn let Karai Kasang wan e kalang bai sit shang wa ga. Grai chyeju kaba sai. Ya ten hta, anhte tsawra hkungga ai kaji kawa Hpungtau Hpau Yam Brang Tawng a labau hpe tsun dan ya na matu, anhte tsawra hkungga ai salang Marip Za Awng hpe aten jaw nngai. Shawng ningnan, anhte a kaji kawa a labau hpe rai hti yang, ngai hku na gaw shi hte nang kaw she hkrum ga rai na, nta dinghku labau de seng na, jinghku re nga timung i, tum le paw kre gaw atsawm hkum tsup hkra gaw, lu tsun dan na n re, rai timung, anhte ngai ndai lu sawk sagawn ai hte, jinghku jingyu ni kaw san maram la rai na, dang lu ram hkum tsup hkra gaw, nanhte yawng a man kaw dai ni, hti dan tsun dan, hti dan na re. Hpungtau Hpau Yam Brang Tawng asak 82 ning a labau ginshi. Hpungtau Hpau Yam Brang Tawng gaw, Duwa Hpau Yam Naw Lawn hte Sara Num Zahkung Ma Jum yan a shadang sha rai nna, 1944 ning July 27 ya shani hta Manje ninghtawn Nba Pa mare hta shangai wa sai re. Chyu rum ai hpunau ni, Hpau Yam Hkawn Ja, Ningrum Matau Salang Lahkang La, Sara Num Hpau Yam Bawk, Ningrum Matau Sara Gaw Lu David, Reverend Hpau Yam Lat Awng hte jan Sara Num Nang Zing Aling, Hpau Yam Htoi Roi, Ningrum Matau Duwa Maran David. Hpaji sharin hpang ai lam, nta dinghku masha ni gaw, nba pa e nga lai wa na, 1954 ning hta, nba pa kawn Manmaw de htawt wa nna, shi asak 10 ning hta she Robert Jawng Lung hpang nna, dai ahkying ten na, tan 9 high school final awng la lu sai, magam bungli shang gun ai lam, shawng nnan, Lansin Lungye amu madu bungli hpe Nmawk kaw galaw hpang sai, dai hpang, Nmawk kaw sha myu ne party unit amu madu bai shang gun hpai sai gaw, 1988 ning party run mat ai ten du hkra galaw lai wa sai re. 1989 ning kaw nna gaw, Tama Wayama Atin Su, Kachin Pyi Tama Wayama Atin Su a Mandalay hte Yangon yung hkoi kaw e kahti galai, dai kaw lit hkam hku na, bungli magam bungli galaw rai na hpang e gaw, Myitkyina ginjaw, Tama Wayama rung chuk kaw e bai galaw gun hpai lai wa sai. Dai ten gaw ningrum ningtau jan mung, Myitkyina College kaw e jawng sarama magam bungli galaw nga ahkying ten ladaw wa rai nga ma li ai. Hkat lu hkam la ai lam, ramma prat e nan, Madu Yesu a hkye hkrang la ai lam hpe atsawm sha hkawn hkrang ai hte, Reverend Maran Yaw lata hta myit malai hkalup hkam la sai. Dinghku shang ai lam, 1978 ning October 10 ya hta, Reverend Du Kaba Nhkum Zau Seng hte Du Kaba Jan Hpung Gan Nang Seng yan a shayi sha, Sara Num Kaba Nhkum Ja Bang hte Hkristan dinghku de la sai. Raren Laimaw Gam kaw nna hkungran ga shaka jaw shaman akyu hpyi ya sai. Magam bungli kaw na pru hkring sa ai lam, Myitkyina kaw tama atinsu amu madu kaw na hkring sa nna, ningrum ningtau jan, sara num kaba, nhkum ja bang bungli ang ai, Kyaukse, Daksu nga ai Mandalay ga de n-gaw htawt nga nna, dai hpang gaw Madu jan bungli hkring sa ai hpang gaw, Yangon de bai htawt hkrat mat wa ai hte, katsa Reverend Duba Zau Seng woi de kau da ai ya ja ha, Yangon Jinghpaw Hkalup Hpung kaw shang lawm let, hpungtau hpaw-awn amu hpe mung gun hpai wa sai. USA de du wa ai lam, USA ga kaw shawng du nga sai kasha ni, Hpau Ya Mayu Zaw, Linyam Nang Seng, Lahpai Naw San, Jan Hkum, Doi Mai ni nga ai de, kasha kanam ni shaga la ai majaw, 2023 September 4 ya kaw USA ga de du wa lu ai hte, kasha Hpau Ya Mayu Zaw family nta masha ni hte Grand Rapids nta e Madu Yesu woi la ai aten du hkra arau lu nga sai de. Kasha kanam kahkri kashu ni, kasha Hpau Ya Mayu Zaw, jan Lanyem Nang Seng kaw na kashu ni gaw, Hpau Yam Brang Seng, Hpau Yam Seng Ja Awng, Hpau Yam Lu Lu Seng, kasha Hpai Naw San hte, Jan Naw Taw Ti, Nhkum Doi Mai kaw na kasha kashu ni, Lahpai Seng Mai, Lahpai Seng San, Lahpai Mary Seng Tsawm ni rai ma ai. Yup pyaw mat wa ai lam. Anhte kaji kawa hpungtau Hpau Yam Brang Tawng gaw, lai wa sai 2019 ning KAA zuphpawng sa let, USA ga kaw kasha kanam kashu ni hte shata kru sa nga kau da nna, Myen mung buga de bai wa nga nga yang, Covid lahkawng lang byin ai kaw nna, Karai Kasang a chyeju marang e lawt kawt wa sai tim, dai ten kaw nna hkumhkrang hkam ja lam hten run mat wa ai hte, asak kaba ai ni byin chye ana amyu myu a majaw mung, angwi apyaw hte sha August 19 ya shana de hkying 1 e manit 14 aten hta gaw, Hkristu a shingma lahpyen hta woi la hkrum mat wa sai re. Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la ai lam, langai, ya shata sanit matsat de du wa sai, mare buga tsalam 80 majan a majaw hten run mat wa sai, Manmaw ga e, Manmaw na nta n hten ai, abawm machyu pala myawk si kaw na shalawt ya ai Karai a chyeju nan rai nga sai. Lahkawng, majan ten e, kasha kanam kashu ni hte alum ala shim lum ai hte USA ga e nga lu ai. Masum, kasha kanam ni, kashu ni yawng American citizen tai lu sai. Mali, kasha lahkawng yan a dinghku hta nta htingbut htingra lu madu sai, lu na sha na n tsang ra ai amu magam atsawm lu galaw ai. Manga, kashu kasha matu mara shangai shapra nna, atsawm sha mu kau da lu sai. Atsawm sha dai ni makoi mayang mung hkrum lu na sai. Hkrum lu sai ngu ga da, ndai gaw Chyum laika hta mung makoi mayang n hkrum ai gaw gade yawn hpa re hka nga mungga kaw mung nga ai re majaw gaw, atsawm sha makoi mayang ai ngu gaw, Karai Kasang a chyeju nan rai nga ai. Tsawra ai hte, tsawra ai hte Michigan nawku hpung hta alum ala wu wu di di nga lu kau da sai. kasi yu la ging ai lam hte atsam kasi ni, Myen mung hta nga lai wa sai ten, asuya magam hta mung, mung shawa bungli ni hta mung, hpung amu hta mung, mying hten ai lam n nga ai, yawng a kamhpa tsawra ai lam hkam la lu sai. Ya ja ha kaw la hpa-awn, retreat center hpa-awn, hpungtau hpa-awn ndai amu ni hpe mung gun lai mat wa sai. Dinghku hta mung, tinang a ningrum ningtau hte dinghku a ntsa sadi dung tsawra lai mat wa sai. Garai shakawn praise song ni, love song ni hpe ka jahtup shalat nna chye shangwi shapyaw ai kaji kawa mu rai nga ai. KBC kaw na woi galaw ai masum ning 70 sasana kaw mung shang lawm gun hpai lai wa sai. Shagrit shanyem chye ai hku, hkuhkau chye ai, tsawra chye ai, Raren nang bu tsun ai, ya ja ha kaw shi kabu gara shiga hkaw tsun ai hkrun lam hta, galoi mung shang lawm back up galaw ya ai lam sakse hkam ai. Ndai lam ni gaw Madu Yesu ra ai lam ni rai nna, kasi kamang kaja nan rai nga sai re, rai nga sai re law, labau hpe ka sawk lajang ai salang rip sa awng. Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai, anhte tsawra hkungga ai kaji kawa, Hpau Yam Brang Tawng a labau hpe hkai tsun mat ya ai, anhte tsawra hkungga ai salang, Marip Sa Awng hpe mung grai chyeju kaba sai. Ya ten hta anhte Michigan buga hpung a sen hkum hpe bai na lu na re. Group song hpe na lu na re. Group song hte shakawn ya mat ai Michigan buga hpung ni hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta gaw, anhte tsawra hkungga ai hpungwai sara kaba Lagwi Bawm Lup kaw na, shalan shabran ai kyu hpyi hpe woi awn ya na ten re ai. Anhte myit mang langai sha hte Karai Kasang a lagaw nhpang de rau sha sit shang wa ga. Tsaw htum ai Karai Kasang wa e, dai ni, ngwi pyaw ai nhtoi, lamu marang kaja ai ahkying ten hta, nang wa san da ya ai nawku Htingnu ndai shara hta, anhte tsawra hkum ga ai, anhte a kaji kawa, hpungtau, Hpau Yam Brang Tawng a ngam nga ai moi mang hpe makoi mayang ai lamang hpe anhte galaw nga lu nga ai majaw, nang wa chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang wa e, nang wa tsawra nna, lai wa sai, August shata 19 ya, shana de, hkying 1 manit 44 kaw, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai re. Karai Kasang wa e, mungga kaw nang wa ga sadi nga ai hte maren, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai Madu re ngu hkap la kamsam sai nang wa kashu kasha ni a htani htana nga na shara gaw, Karai Kasang a lahpyen hta re, sumsing mungdan hta re nga ai hte maren, anhte tsawra hkum ga ai hpungtau, Hpau Yam Brang Tawng gaw sumsing mungdan hta prat tup nga lu na matu ningngai nga sa na re, ngu hpe, nang wa ga sadi hpe kam let nang wa chyeju hpe shakawn ga ai re. Karai Kasang wa e, shawng nnan nang wa chyeju ni hpe shakawn yu ai lam law law nga ga ai. Ndai anhte a kahpu kawa hpungtau, Hpau Yam Brang Tawng hpe, July 27, 1944 ning kaw nang wa mungkan ga ntsa hte shangai shaprat re nna, mungkan ga ntsa sak hkrung ai ahkying ten hta nang wa shi ntsa, mai kaja ai kasi la ging ai atsam law law hte jahpring tsup ya ai majaw, nang wa chyeju hpe shawng nnan shakawn ai. Karai Kasang wa e, dai ni anhte hpungtau wa a labau hta na la lu sai hte maren, mungkan ga ntsa sak hkrung ai aten hta, mungdan a matu, hpung shawa ni a matu, nang wa magam ningsang hta mung, nang wa jaw ya ai atsam hte, kangka sadi dung ai hte, gun hpai lu wa sai majaw mung, nang wa chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang wa e, manaw manang ni law law a tsawra myit hpe hkam la lu ai zawn, dinghku shang ai ahkying ten hta mung, dingna ningrum ningtau wa a tsawra ai kamhpa ai, ngu ai lam hpe hkam la lu majaw mung, nang wa chyeju hpe shakawn ai re. Karai Kasang wa e, dai ni anhte ngam nga ai, dum nta masha ni, nawku hpung masha ni hku nna, kasi la mai ai lam law law nga ga ai re, hpungtau wa a myit galu ai lam, masha law law hpe karum shingtau chye ai lam, shagrit shanem ai lam, masha hpe n-gun jaw chye ai lam, tinang a matu kadai hpe mung sharu shayak ai lam, n byin n pru shun ai sha, masha pyaw na matu, masha a myit masin hpe galoi mung tau ya nna, kaja dik ai hku nna, mungkan ga ntsa sak hkrung na ahkaw ahkang nang wa jaw lai wa sai majaw, chyeju dum ai. Karai Kasang wa e, asuya magam gun ai ahkying ten hta mung, hpa n jaw n ngang ai lam ni n nga ai sha, tengman ai hku na magam gun lu na, nang wa a atsam marai jaw lu sai majaw mung, dai kasi ningli a matu nang wa hpe chyeju shakawn ai. Karai Kasang wa e, hpung shawa, shawa law law a magam gun ai ahkying ten hta mung, masha law law a kamhpa ai, tsawra ai lam hpe lu la ai kasi a matu mung, nang wa hpe chyeju shakawn ai. Karai Kasang wa e, grau nna nang wa a tsaw dik htum ai sasana magam bungli rai nga ai hpungtau magam hpe mung, nang wa lata la jai lang ai a marang e, kangka sadi dung ai hte kasang kalang re na, shaning law law gun hpai lu wa sai wenyi n-gun atsam hte mung, nang wa jahpring ya ai majaw mung, chyeju dum ga ai re. Ngam nga ai Dum nta masha ni, jinghku jingyu ni, nawku hpung masha ni hku nna mung, dai nang wa a marang e hkam la lu ai kasi ni hpe myit dum ai hte, chyeju ja ja shakawn nga ga ai. Karai Kasang wa e, grau nna mung KBC ginjaw kaw na woi awn galaw ai, 3 ning 70 ngu ai sasana magam bungli hta, shang lawm gun hpai kau da lu ai, ahkaw ahkang kaba mung shi ntsa nang wa jaw ya ai majaw mung, chyeju dum ga ai. Grau nna shi a asak hkrung lam hta, galoi mung Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn mangoi ni hpe ka let, ahkaw ahkang lu yang lu ai hku, ahkying ten lu yang lu ai hku, nang wa hpe mahkawn shakawn ai lam ni hpe mung galoi mung galaw lu sai majaw mung, nang wa a chyeju hpe shakawn ai re. Grau na anhte nawku hpung masha ni hte 2 ning ram rau nga ai ahkying ten hta mung, galoi mung buga hpung masha ni myit ngwi myit pyaw na matu, shi ang ai shara kaw na anhte hpe mahkawn mangwi hte woi shapyaw ai, ka hkrang hte woi shapyaw ai, Wunpawng myu sha ni a htunghking nga ai hte maren anhte hpe sharin shaga ai, shadum jahprang ai lam ni hpe mung, anhte hkam la lu sai re majaw mung, nang wa a chyeju hpe ja ja shakawn ga ai. Karai Kasang wa e, dai ni nang wa a chyeju a marang e, ndai hpungtau hpau yam brang jawng hta nang wa jaw da ya ai kahpu kanau ni mung nga ga ai re. Dai ni anhte rau re na sat du shang lawm nga ai ten hta, nang wa a machyang mayang rai nga ai Reverend Hpau Yam Lat Awng hte dum nta masha ni langai hpra a matu mung kyu hpyi myit dum ai sumtsan kaw nna, tinang tsawra ai kahpu a hpang jahtum na makoi mayang ai lamang hta sat du shang lawm nga ai re. Karai Kasang wa e, ndai kanau a dum nta masha ni a ntsa hta mung nang wa kaw na shalan shabran ai shadaw shangang ai chyeju jaw bang ya rit. Nga ma nga ai kahpu kanau ni yawng a dinghku nga ai shara hta nang wa kaw na myit ngwi myit pyaw ai, shalan shabran lu ai, myit mada lam ningnan ni, chyeju ni hte matut na jahkum tsup nga ya rit. Karai Kasang wa e, mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai aten hta, nang wa myit ra ai hku na, ningrum ningtau kaja hpe mung hkam la lu ga ai re. Ya dai ni anhte nawku hpung masha rai nga ai, anhte hte rau rai na kanawn mazum nga ai sara num kaba, Professor Nhkum Ja Bang hpe hkam la lu ai hte maren, ningrum ningtau wa ntsa hta mung, hpungtau wa hku nna, ra n rawng hkra dinghku shang ai kaw na, dai ni hpang jahtum nang wa woi la ai ahkying ten du hkra, ningrum ningtau jan hpe galoi mung tau chye ai, karum shingtau ai, ningrum ningtau jan pyaw yang, shi mung pyaw ai, ra n rawng hkra jahpawt manap kaw na shana ahkying ten du hkra, ra n rawng hkra lam shagu kaw na karum shingtau madi shadaw lai wa sai re. Karai Kasang wa e, dai ni nga ma nga ai ningrum ningtau jan, sara num kaba ntsa hta mung, nang wa kaw na shalan shabran ai chyeju, shadaw shangang ai chyeju, wenyi n-gun atsam hte nang wa jahpring tsup ya rit. Hkam kaja ai chyeju hte mung nang wa matut na jaw bang ya rit. Tinang a nga ma nga ai kashu kasha makyin jinghku ni hpe akyu hpyi shaman chyeju jaw lu ai, galu ai asak hte mung matut na naw nang wa jahkum tsup nga ya rit. Kyu hpyi ga ai re. Karai Kasang wa e, dai ni nang wa a chyeju a majaw, anhte hkum ga ai hpungtau wa mayaw tingkaw de nna, kasha lahkawng hpe mung hkam la lu ga ai re. Kasha kaba rai nga ai salang Hpau Yam Yu Zaw, ningrum ningtau jan Lanen Nan Seng hte kasha ni rai nga ai Hpau Yam Brang Seng Ja, kashu ni rai nga ai Hpau Yam Brang Seng Ja, Hpau Yam Seng Ja Awng, Hpau Yam Lu Lu Seng Awng ni hpe mung hkam la da ai re. Nang wa a marang e, ndai tinang kashu kasha ni hte mung angwi pyaw hte nga lu kau da ai kaji kawu ai kagu a tsawra myit hpe mung, nang wa aten jaw lu ai daram madun kau da lu ai, sharin shaga kau da jaw lu ai, shaman chyeju jaw kau da lu ai lam ni mahkra matu mung, nang wa a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang wa e, kaji kawu ai kagu a kaja ai katsing ningli ni hpe la re na, ndai dum nta masha ni a ntsa hta mung nang wa kaw na chyeju hte matut manoi ai lam woi nga ya rit, akyu hpyi ai. Karai Kasang Wa e, kasha nambat lahkawng rai nga ai, salang lahpai, naw san hte ningrum ningtau jan n hkum joi mai, kashu ni rai nga ai, lahpai seng mai, lahpai seng san hte lahpai seng tsawm, yan wa ni a matu mung, nang wa chyeju hpe shakawn ai, nang wa chyeju a marang e, kaja ai, kaji kaw ai kawa hpe hkam la lu ai ga are, ngam kau da ai, kaja ai kasi ningli ni hpe galoi mung myit dum, chyeju shakawn ai hte, ndai kasi ningli ni hte maren matut na mungkan ga ntsa hta, tinang kaji kaw ai kawa hku na masha law law hpe tsawra myit madun lu ai dinghku nta masha ni rai wa u ga, nang wa matut na shaman chyeju jaw bang ya rit. Karai Kasang Wa e, dai ni makoi mayang, anhte galaw nga ai ahkying ten hta htaw, California kaw na sa du ai jinghku jingyu ni mung anhte nga ga ai re. New York kaw na sa du ai makyin jinghku ni mung nga ga ai re. Htaw, Illinois, Sinai kaw na sa du ai makyin jinghku ni hte Zoom ntsa kaw na lawm ai ni, ndai bat mi tup anhte hpe lam amyu myu hku na tsawra myit madun madi shadaw, shalan shabran lawm ai makyin jinghku ni law law mung nga ga ai re, yawng a ntsa hta mung nang wa kaw na nhpaw n ya ai shaman chyeju hte matut na lam woi nga ya rit, akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, dai ni nang wa mungga nga ai hte maren, anhte hkum ga ai wa ba, hpungtau Hpau Yam Brang Tawng a wenyi gaw, nang wa de seng ai hte maren nang wa dawm la sai, ngam nga ai hkum tsawp moi mang hpe dai ni anhte hpang jahtum hku na hkum ga lara galaw let, dai ni anhte hkum tsawp gaw, ga yun kaw na sa ai hte maren ga yun de bai wa na re, nga hte maren makoi mayang ai lam hpe mung anhte matut manoi galaw na re. Karai Kasang Wa e, ndai galaw wa ai ahkying ten hta mung lamu marang ni mahkra hpe kaja dik ai hku na nang wa lajang da ya rit. Ndai nawku Htingnu kaw na lup ding lup ra de sa ai lam ni mahkra ntsa hta mung, hpa ra rawng ai lam n nga ai sha, nang wa a man shawa a man hta chyeju hpring ai, sari sadang rawng ai, hkungga lara ai hku na angwi pyaw anhte hpungtau wa hpang jahtum na, hkrun lam hta anhte galaw lu na chyeju ni hte mung nang wa matut na lam woi nga ya rit. Akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, ya na zawn re, hpau ya dum nta ni a yawn ai hkyen ai hkrum ai ahkying ten hta, lam shagu hku na, lam amyu myu hku na, madi shadaw karum shingtau nga ai nang wa kashu kasha ni yawng, anhte yawng hpe n chye lu ga ai rai timung, nang wa yawng hpe chye nga ai hte maren yawng a ntsa hta mung, nang wa kaw na nhpaw n ya, n htaw n hta ai shaman chyeju ni hte matut na naw jahkum tsup nga ya rit, akyu hpyi ga ai. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte matut na, anhte hkum ga ai hpungtau wa hpe anhte mahkawn shakawn ai, shagrau ai, shi a mai kaja ai kasi ningli ni hpe anhte shada da dum hprang na matu garan kachyan ai, nang wa asak hkrung ai mungga hpe anhte matut na naw hkam la lu na re, yawng a ntsa nang wa a chyoi pra ai wenyi lawm ya nna, yawng a matsing sumhting lu na, mai kaja ai lam ni hpe anhte gun wa lu na, tinang asak hkrung lam hta chyeju byin nga u ga, nang wa shaman chyeju jaw bang ya rit, akyu hpyi ga ai re. Karai Kasang Wa e, anhte kyu hpyi ai lam ni gaw n ging n dan n hkum tsup na re, nang wa shaging shadan jahkum tsup la ya rit. Hpyi lam ni mahkra mung anhte ra ai hku n rai, nang wa ra sharawng ai hku she rai u ga, dai hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hpe gang let, hpyi mahpyi mahkra hpe chyeju shakawn let, nang wa hpang de hpyi nye masit shang ga ai law. Amen. Nye kyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, mada la ya Madu, nye tsen ai jaw rit. Amen. Shalan shabran akyu hpyi hpe woi awn mat ya ai, anhte hpung woi sara kaba wa hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta, dum nta masha ni kaw na, anhte Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai kaji kawa hpe myit dum ai lam shagrau ai ga ni hpe tsun ya na re. Nambat langai hku na gaw, kashu rai nga ai, hpau yam brang seng ja kaw na, kaji du hpe myit dum ai lam shagrau ai ga hpe tsun ya na re. Nambat lahkawng hku na gaw, anhte kaji kawa ashe kanau rai nga ai Reverend Hpau Yam Lat Awng hku na shagrau ai ga hpe tsun ya na re. Dai hpang gaw kasha rai nga ai Hpau Yam Yu Zaw hku na mahkawn hte kawa hpe shagrau ya na re. Ngai na mying gaw Hpaw Yam Brang Seng Ja, ngai gaw Hpaw Yam Brang Tawng a kashu kaba re. Ngai na hkaila gaw ngai hpe grai tsawra ai. Ngai jawng sa yang, hkaila gaw shaman ya ai. Hkaila ngai hpe mu yang galoi mung, "My tall and handsome boy," grai tsun ai. Ndai majaw, hkaila ngai hpe tsawra ai, ngai mung hkaila hpe grai tsawra ai. Dai gaw just the small things hkaila na tsawra ai me ngai hpe grai law madun ai. Hkaila gaw America kaw first du ai shaloi, ngai na myit gaw grai kabu ai. Ngai gaw tsun ai, ngai na hkaila gaw America kaw du sa wa na, grai kabu sai. Hkaila gaw America du na wa ai majaw, hkaila hpe kabu dik ai. Hkaila gaw always groom ai, even when hkaila gaw too weak. Ngai na kanau Seng Ja Awng hte Lulu Seng Awng hpe hkaila gaw grai mung tsawra ai. Hkaila gaw an nau ni yawng hpe grai tsawra ai. Hkaila gaw always grai chye pyaw ai and positive. Even when hkaila gaw help ra yang, shi gaw always anhte ni hpe put first, because hkaila gaw anhte hpe shi n worry na matu. Hkaila gaw Karai Kasang hpe grai tsawra ai, and was a very God-fearing man, and taught me and my sister songs and more about God. I do wish that I could have spent more time with him, as I now see that your loved ones can be gone at any moment, so you should spend a lot of time with them, and I should have for my Hkaila. As the grandson of Hkaila, I will always remember what he has taught me and keep him in my heart, because I know that my Hkaila gaw sumsing mungdan kaw na ngai hpe yu taw sai. Hkaila hpe grai tsawra na chyeju dum ai, for your smile and caring about me. And Hkaila, I hope that in the future I will be the man you were and never give up, and always put on a smile even when life gets hard. Hkaila hpe grai tsawra ai yaw, madat ai ni hpe chyeju kaba sai. Dai ni anhte tsawra hkungga ai, anhte a kahpu kaba, Hpaw Yam Brang Tawng, moi mang hpe e makoi mayang ai nhtoi hta e, tsawra hkungga ai Michigan buga hpung kaw nga ai hpung up sara hte hpungtau ni, hpung sarama ni, mayu dama makyin jinghku ni yawng hpe grai chyeju dum ai hku re, anhte Hpaw Yam dinghku ni hku na, nanhte hpung masha ni hpe e grai chyeju dum ai hku re, nye a kahpu ba, machyi ai aten kaw na n nga mat ai, ya dai ni aten du hkra, i, grai karum shingtau ai lam hpe anhte mu lu majaw, kabu ma grai kabu hku re. Ngai gaw Hpaw Yam Brang Tawng a kanau majing, Hpaw Yam Lat Awng re. Ya anhte Hpaw Yam amyu ni hku na chyi mi tsun ga nga yang gaw, Ya, ndai awa e, Duwa Naw Law na kasha hta gaw lasha hkawng hpa rawng ai. Ya ndai nye kahpu ba Brang Tawng hte ngai hte lasha hkawng hpa re. Ndai lasha hkawng kaw na, mayaw dinghku de ai rat i, Sarama kaba Ja Bang, ndai de na gaw ngai na, ningrum ningtau jan, Sara Num Nang Zing Aling, dai na anhte kasha ni hpe bai, kashu kasha ni hpe bai tsun ga yang htu, Pa Tawng mung lasha ngai sha lu ai, Yu Zaw, nang de ngai na mung Seng, Seng Ja, kasha, nu kasha lahkawng, masum, ndai nzun na lu ai hte maren, ya ngai mung, nye kasha ni mare manga nga, manga nga kaw na, kasha kaba gaw ya New York kaw ya ngai nga nga, New York na sa ai, Panmaw Lat, nye kahkri gaw, Chyum Hpau Tau Hkawng ngu re. Bai, Malu jan gaw, ndai California kaw nga re shi gaw, Madu wa gaw, Lahpai, Hpunggan Du Lahpai Zau Ring hte dinghku de re. Bai, nambat masum ngu na gaw, ya Japan kaw du nga re, Lahpai jan tai re, Lahpai San Li hte Roi Ja Lat ngu ai dingkun dinghku ni re. Bai, Mahtu nga ngai gaw, masha manga lu ai, num mali la langai lu ai. Rai yang, Mahtu gaw ya California kaw tsi sarama galaw nga ai, shi gaw n rau majaw Guwahati na hpawng hta shi n lu lawm sai hku re, hkang n lu majaw. Ya dai kaw na ngai gaw kasha, Pa Tawng kasha ngai lu, ngai mung kasha ngai lu, nye kasha tara gaw Hpa Yam Lat Maw hte Ngai Nam, i, Ngai Nam re, Helen Jat Seng Sin, Ngai Nam re, dai. Bai na, California de sa ai, nye kasha nga ai, kasha, ndai gaw Hpa Yam Lat Zaw nga re, Lat Zaw hte ndai malang Aput, hka ni maya du nga re, bai, ndai anhte a dama de na i, kanu kawa, anhte Zau Ring a kanu kawa ni rai nga ai, Shada, Lahpai Naw Seng hte Amun mung, gaw du nga ai re ngu. Bai, anhte a kajan ni, kajan ni nga, kajan ni gaw, Hpa Yam Hkawn Ja, Hpa Yam Bawk, Hpa Yam Htoi Roi, masum nga kaw na. Ya, nang kaw du nga ai gaw, nye kajan Maroi a kasha, Maran jan tai re, Maroi gaw Maran David jan tai kasha, htu Brang Ja hte Seng Bu i, ndai kun dinghku ni gaw ya Michigan kaw nga nga ai ni rai ma ai, ngu dai hpe gaw, anhte shachyen ya mayu hku re. Dai ni ya ngai, Pa Tawng a lam lai mi tsun mayu ga hpa da nga, shi kaji ai kaw na grai myit su ai. Myit su ngai hta 10 ning kaba ai. Ngai gaw kaji yang grai chu cha ai. Chu cha yang shi gaw ngai hpe galoi ma ba ya ai. Ngai lu wa, Pa Tawng ngut ai hpang gaw, ma kaw, malu hpang he manu shangai yang gaw, shi gaw, ngai ma machyi ja re majaw, ngai hpe grai tsa ya, nang ngai hpe ba ai, ngai gaw kaji ai kaw na, chu cha i sinda chyat ai ana lu shi gai, tsawra ai. Kanau ngai ha lu re majaw, kanau hpe shi gai tsawra, yan ba ya, yan ba ya, rai na machyi jang ayan na, nsawp e, ngai na kahpu ngang hpu, kawa ngang wa re, grai myit su ai. Htu, anhte Robert Jawng Lung wa re majaw gaw, Robert Jawng a gaw madum sumpyi yawng hkra dum ra ai. Dum ra kaw na shi, madum sumpyi clarinet mung grai chye dum ai, trumpet mung chye dum ai, guitar mung chye dum ai, ndai zawn na, mahkawn mung grai chye, mahkawn na, mahkawn mung grai chye ka ai wa re ngu shi, grai mahku ma grai pyaw ai, dingla du hkra mahku n hten ai, Moya taw ngai sa ai shaloi, shi ka ai mahkawn hpe an nau mahkawn dan ai rai mung, mungkan masha ni hpe shi tsawra la ai majaw, ngai shi htuk ai mahkawn re ni, grai hkrang na chye htuk ai re, ngu sumsaw mahkawn mung, grai pyaw htaw, BDS, BBSA ndai Myanma atan kaw grai mahkawn ai, shi na mahkawn e, Mali hka kau tsaw hte an hkawm, tsaw ai lam ni hkrai sha an tsun baw, an tsun chyai ai ga yawng ma yawng, dai shara sakse tut nawng, ngai dem hkawn htum hkra mahkawn hta. Mahkawn dai ni hpe shi grai grai law ai shi ka ai mahkawn ni, ndai zawn re na, mahkawn mung grai shalat wa ai, kaji kawa ngai mi re, an nau ni a ntsa e, aput shanun, htawng bye re, galoi n nga ai. Ya, na tsawra myit hte lanu lahku ai. An nau ni manga hta rai ngai gaw grai n hkru la wa re. Nang, na pa taw gaw grai sumnung shingdi ai wa re, ngu dan zawn na, ndai nye kahpu hpe grai shaga wa hku re, hpungtau byin wa ai mi sha hti sai i, hpungtau grai evangeli grai tan ai, grai kabu gara shiga grai hkaw tsun ai lam hta grai mahkrak ai, ndai zawn re na, magam bungli grai shakut ai re, 370 hta mung, dazik ni lu re na, grai hkrak re na, galaw wa Yangon hpungtau, tai shaloi mung, mahkawn ma, sara u, shi a, shanhte na group it, lawk hte lawk le, group leader galaw na mung, grai galaw lai wa sai wa re ngu, dai ni shi n nga mat timung, htaw Paradisu kaw na gaw, anhte jinghku jingyu ni, nanhte buga hpung ya shi wa manam ai, buga hpung, hpung up wa hte hpung masha ni yawng hpe mung, htaw Paradisu kaw na shaman chyeju jaw na sai ngu ngai kam ai. Hpa majaw nga yang, shi a kamsham ai a marang e shamu shamawt ai lam gaw, grai kaja lam hpe mu lu ai. Faith and action, shi kam ai hte maren, shi a shamu shamawt ai sakse ni anhte mu lu ai zawn, shi gaw sumsing mungdan de du wa na sai hpe anhte gaw grai kam sai hku re, sumsing mungdan ntsa kaw na ya yang e mung, shi gaw mahkawn shakawn let, anhte ngam da nga ai arat hte, kasha ni, kashu ni, kanam ni, ya anhte kanau ni, kajan ni, kashu kasha ni, htingbu htingpyen ni, nang kaw nga nga ai buga hpung masha ni, hpung up sara, i hpung sara, hpung sara ma ni yawng hpe mung, htaw sumsing mungdan kaw na shaman taw nga na sai, ngu na ngai gaw kam ai hku re, ndai gaw, nanhte yawng hpe ma grai chyeju dum sai hku re, ya shi mang jahkrat ngut ai, ndai gaw, malu masha hte jaw lu jaw sha lam mahkra hta mung, nanhte karum ai hkrai re majaw, nanhte hpe e grai chyeju kaba sai, Karai Kasang a chyeju gaw, hpaw n ya gaw, nanhte buga hpung ni lu la mu ga, kashu kasha ni, i, shi a kashu kasha ni, hpu kanau ni yawng lu la mu ga, ngu na, ndai ram mi ba tawng a lam hpe tsun let, nanhte hpe chyeju kaba sai nga hte ga hpungdim dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Ngai gaw, wa hpe gaw, grai gaw n ja let, dai ni na nhtoi hta. Nu sun hka na myit pyi wa hku re. Grai chyeju kaba sai, dingli ai san ai hta na, sa wa ai jinghku jingyu ni, ya na zawn, hpung kaw na karum ya ai hte sha, anhte ya awa na nai, moi mau nai law ai lam hpe, lam shagu hku na, karum ya nga ai ni yawng a ntsa mung grai chyeju dum sai hku re, ya, anhte na sara kaba, Sara Bung Lup gaw grai, galaw ya, anhte hpa tsam nu galaw ya jang, mahkra galaw hkawm sa wa sai. Sara hpe mung grai chyeju dum sai hku re, ngu sa mung, sara ma, anhte na sara ma Lahpai nang doi sa dat mung grai chyeju dum sai hku re, mahkra shi ndai galaw na lam ni mahkra ntsa hta shi galaw hkawm sa wa sai, galaw ya ai, si sin ya ai, mahkra ntsa hta mung, sara ma ntsa mung, grai chyeju dum sai hku re. Ya, awa na matu ndai nambat ni galaw ya ai, ni e san ai hkan e nga ai, kaw na, hku na myit dum, hku na ndai nambat ni galaw ya ai ni, ndai hpung kaw galaw ya ai, ntsa hta mung chyeju dum sai hku re. Ya, wa Bawk mung grai san ai kaw na sa wa ai, Nu Bawk, ya, Tawng Tin, Ashawng Pan hte, ndai Mawng Mau ngai na kanau ni yawng a ntsa mung, shaman chyeju ni, Karai Kasang na shaman chyeju hkawng na jaw u ga, ngu na tsun yu ai. Ya, ai, hkawn langai hku na shakawn na. A nbaw, hpang gaw nang sha jahtum ai mung, na ta gaw sha, dani hta na a lu lai grau htum ai gaw, nang mi ningsang sha. Yawng a nbaw, hpang gaw nang sha, jahtum Anhte kaji kawa hpe myit dum ai lam, shagrau ai lam, ga si hte tsun mat ya ai, mahkawn hte shagrau mat ya ai, dum nta masha ni yawng hpe grai chyeju kaba sai. Ya matut nna kalang mi bai, anhte salang Hpau Yam Lat Maw kaw na laksan mahkawn hte shagrau ya na re, dai hpang gaw anhte Michigan buga hpung a hpung sen hkum hpe bai na lu na re. Wa a chyeju ngu mahkawn hte Wa ni hpe shagrau dat mayu ai. Ndai mahkawn gaw kawa ni kadai ram kaja ai, anhte kasha ni a ntsa kadai ram kaja ai ngu hpe, Wa ni hpe shagrau ai hta sha n-ga, mungkan ga nga ai kawa ni yawng hkra hpe ma shagrau dat mayu ai, ndai mahkawn hte. Ningrim wa ya du hkra, wa mung n du wa, anau ni yawng wa hpe la nga, kanang kaw mi rai ta? Salu salat ni hte wa bai wa na ten n du yang, kaji ai kanau ni pyi yawng mung yup na sai ta? Ugoi ai pyi n dang la, jahpat jau hpun chye n sen na, jahpawt manap yup rawt wa yang, shat ni pyi hkut sai. Mani sumsai mi man hte manap shat ni shi hkyen ya, dai hpang laika jawng de wa nan wa ai sa. Ba na ten n nga, galoi mi she hkring sa lu na wa, dinghku kanu mung tai nga. Jang shingkang marang ni htu ai rai tim, n hkring n sa, anau ni matu wa shakut nga. Da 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 da, da da da, mungkan sa wa a, tsawra myit hte shadawn na hpang a, da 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 da, da da da, wa a chyeju shakawn ai, wa a chyeju hpe ngai sha shakawn ai. Asak aprat mung ran wa, laika hpaji mung tsaw wa, sumsan ga na jawng de lung ra, ja gumhpraw nga. Myit hkum kaji ung ai sha, n-gun jaw ga ni tsun ya, wan len daru du hkra wa nan, ngai hpe hkan sa. kaba hkang ni hkrai galai na, kaga n nga, matsan mayan wa kaning rai, pu ba let nga na. Ja hkumhpraw mung htet kau, ten shagu hta shagun ya, hpaji janmau lu hkra nye kasha shakut nu da. Janmau ni gup sai, chyinghkai wa a chyeju tsun ndang, nye dinghta shingdi lunghkrung. Dai ni n sha ngai, shahpyit lai sai mara ni hpe, dai ni hpyi nem nngai, tsawra ai wa. Da, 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 da. Da, da, da. Mungga ntsa wa a, tsawra myit hte shadawn na. Wa a chyeju shakawn ai, wa a chyeju hpe ngai sha shakawn ai. Wa ni yawng hkra ntsa mung, wa di hpe mung, Karai Kasang kau na shaman chyeju jaw ga, wa di ngu su sing mungdan kaw na anhte ni hpe mung, galoi mung shaman chyeju jaw ga ngu tsun ai. Laksan mahkawn hku na shagrau ya ai hte, hpung sen hkum hku na shanglawm ya ai ni yawng a ntsa Karai Kasang grau nna shaman ya u ga. Ya ten hta anhte yawng hkra hte a matu ndai Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe garan kachyan ya na matu, sara num kaba Lahpai Nang Doi hpe saw shaga nngai law. Grai chyeju kaba sai, dai ni gaw anhte a tsawra ai kaji kawa rai nga ai hpungtau Hpau Yam Brang Tawng, shi grai mahkawn sharawng, mahkawn hkawn mung grai sharawng ai wa re i, mahkawn shi nan mung mahkawn mayu ai, mahkawn mung grai mahkawn ai wa re majaw gaw dai ni, shi a jahtum ngu na nhtoi i, shani aten hta rai timung, anhte ni hku na mung, n-gun mi alu rai na, yawng mung i, mahkawn ni langai hpang langai shang lawm nna me e, shi hpe e shagrau ai lam hpe e mung lu galaw la majaw mung, ngai langai hku na mung grai kabu myit pyaw ai hku rai sai, ngaw. Anhte yawng a, MIKBC hpung masha ni yawng a matu gaw shi gaw kaji kawa rai nga. Htaw shingdu kaw na punghkum lahkawng gaw, dai kaw gaw shi na shara rai nga i, sarama hte e, anhte hpungtau wa hku na shan hkawng a matu, shan hkawng dai kaw dung dung re rai nga. Lai wa sai laban shani sha pyi naw gaw naw dung ai, i, dai gaw anhte grai pyaw na nang kaw lamang ni mung anhte nga re re majaw gaw lamang ni mung anhte galaw la, shan hkawng mung a pyaw sha re, ngu she re wa laban, labat nga ya shana yup tung kaw gaw bai, tsirung du mat sai da law bai nga re, kaw nan gaw bat hkawng a shani gaw bai n nga mat sai bai nga, ren gaw kajawng kaja ngu nan gaw re i. Rai timung, anhte tsawra ai kaji kawa chyawm gaw, shi a matu chyawm gaw, ja mungdan de e shi hkawm sa mat wa sai hkying ten re ai. Ya dai ni, anhte makoi mayang lamang shi a jahtum na i hkum tsawp ngoi mang hpe anhte ni makoi mayang ai lamang hta mung, kalang mi anhte mungga ni hpe bai madat ngu shaloi gaw, garan kachyan ai ngu shaloi gaw, ndai mungga gaw shi a matu gaw n rai sai. Anhte ngam nga ai ni a matu rai nga, i, ngam nga ai ni a matu, anhte n-gun la na matu re, ngu hpe mung, myit dum shangun yu hku re. Jang gaw, ngai hku na gaw, aten kadun man hta e, jahkring mi n-gun la na matu, anhte a matu si ai ngu ai gaw jahtum re kun ngu ai hku na anhte jawm myit yu na matu, Karai Kasang a mungga hta e npawt da na me e, n-gun la ga. 2 Korinhtu daw kaba 5, kaji 1 hte 2 kaw e tsun nda lam hpe hti mayu hku re. Dinghta ga na nta ngu ai anhte a sum gaw run mat wa timung, lata hte n galaw ai nta, sumsing lamu e htani htana re ai Karai Kasang kaw na wa hpang anhte lu nga ga ai gaw, anhte chye nga ga ai. Kaning rai nme law, ndai sum hta anhte madai nga ga ai rai nna, sumsing lamu na anhte a hkumhkrang nta hpe dagraw lu na n dawt nga ga ai, nga i. English Chyum laika hta gaw, "For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Meanwhile, we groan, longing to be clothed instead with our heavenly dwelling, because when we are clothed, we will not be found naked." Nga, Chyum mungga ndai hpe e anhte myit dum lu na matu re. Ya, anhte a kaji kawoi gaw, dum nta, shi dum nta de du sai, shi dum nta majing kaw shi nga nga sai hku re. Hkrun lam hkawm rai na me e, nta du mat sai. I, ya, anhte gade gade hkrun lam sa sai nga jang gaw, i, hkrun lam sa ai pyaw zawn zawn gaw nga ai timung, ba ai, pu ai, dum nta du yang she, he nga i, nsa kaba shaw na, hkring la sa la lu ai hpa rai sai. Ya, anhte kahpu kawa wa gaw shi dum nta kaw du nga sai, i, hkring la lu sai, ban sa sai, pu ba lam n nga sai, machyi makaw lam ni n nga sai, i, grai ngwi pyaw hte na shi, ndai shi a dum nta hta e shi ban sa nga na me e, mahkawn hkawn shakawn ra ai wa re, ngai mi re re majaw gaw, grai pyaw na, tingse ni mi dum nga na kun i, mahkawn ni shakawn nga na kun, anhte gaw myit hkan shingran lu na, myit hta e, myit hkan shingran lu ai ngu ai lam sha rai nga, shi chyawm gaw, i, nta kaw du nga na sai, ya, anhte naw ngam nga ai, i, anhte tsawra ai kanu kana kawoi rai nga ai sarama kaba ja bang hte e, kun dinghku nta masha ni, jinghku jingyu ni, anhte hpung masha ni chyawm gaw i, garen gari na yawn hkyen na anhte nga ga ai rai timung, chyum mungga hta gaw anhte gaw myit mada shara n lu ni anhte n rai ga ai, nga re re majaw gaw, myit mada shara naw lu ai ni matut nna, Karai Kasang kaw na mung, anhte shinggyim masha myit nyan hte e n sawn dang lu ai, ngwipyaw ai, shalan shabran ai chyeju ni mung, nta masha ni yawng mung hkam la lu u ga, ngu na mung akyu hpyi myit dum ya hku re. Jang gaw, anhte chyum mungga hta e bai myit yu shaloi ten hta gaw, asak ngu ai gaw hpa baw rai ta? Anhte chyum mungga hta gaw, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, ndai kasa Yaku gaw daw kaba 4 kaji 14 hta e hpa baw tsun a ta jang e, hpawt ni pyi da hpa byin na ra ai gaw nanhte n chye nga myit dai, nanhte a asak gaw hpa rai malit ta? Jahkring jahkra sha dan pru nna hkoi mat ai salu rai nga manit dai, nga kasa Yaku gaw dai hku nga, anhte masha a asak ngu gaw da jahkring jahkra sha dan pru nna me e hkoi mat wa ai, i, angwi pyan mat wa ai, Myen ga hku tsun ga jang gaw, i, angwi pyan mat wa ai. Ndai Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90 kaji 5 hte 6 kaw mung hpa baw tsun a ta nga jang gaw, nang shanhte hpe shayawng dat mu ai, shanhte gaw yup pyaw ai zawn rai nga ma ai, shanhte jahpawt e tsingdu zawn tu nga ma ai. Dai gaw jahpawt e pu wa nna lagra nga ai, shana e dan kau hkrum nna nyip mat nga ai, da, i. English chyum laika hta gaw kaning nga tsun a ta jang gaw, "You sweep man away in the sleep of death," nga i, sweep away, i, ahpawt pru mat wa, i, ahpawt kau mat wa, yup pyaw taw nga gaw, yup taw nga she ngu yang gaw, dai gaw ahpawt na pru mat wa, i. Grai jahpawt e lagra tsawm taw nga ai, i, grai pu tsawm taw nga ai timung, jan shang wa ahkying ten hta e nyip mat wa ai hte bung ai, da. Jang gaw, dai ni anhte a matu gaw, shinggyim masha a matu gaw, asak ngu gaw, jahkring jahkra sha sa du sa hkrung rai na, mawng tawm rai na, n nga mat ai hku sha rai mat sai kun? Dai kaw ngut mat sai kun? Dai ni anhte Karai Kasang hpe chye ai ni, Madu hpe chye na hkap la kamsham sai ni a matu gaw, si ai lam gaw, jahtum n rai nga ai, ngu lam ndai hpe e, ndai mayat hti mat wa ai, Kolose laika kaw kasa Pawlu tsun ai hpe mahta nna me e, dai ni anhte a matu myit mada shara lam ngu ai ndai hpe ngai mu la lu ai tengman ai lam hpe ngai tsun madun mayu ai. Langai hku na gaw hpa baw rai ta nga jang e, anhte dai ni, anhte ni asak hkrung nga gaw da, ndai sum kaw re ai, da i. Anhte gaw sum nta hta rawng ai, i, English hku gaw tent nga rai nga i. Anhte Michigan ni gaw tent ngu gai chye i, jahkring hkring anhte ni gaw camping pru, tent kaw sa yup, sa nga re ni re re majaw gaw, ndai tent ngu gaw i, jahkring jahkra na matu rai nga, i, hten mat na, loi mat ai, i, ngang na matu n rai nga. Jang gaw, jahkring jahkra sa nga na matu chyawm gaw, i, anhte a matu lamu marang ni hpe e shingga ya ai. Rai timung, ndai gaw hten wa ai, za wa ai, baw wa ai, hku wa ai, i, dai hku rai nga. Ya dai ni anhte nga ai mung da, anhte ni gaw sum kaw e anhte nga ni re ai da. Anhte sum ngu ndai kaw e nga taw nga, ndai hkumhkrang sum ndai kaw nga ai ni re re majaw gaw, i, na wa jang e, hten wa ai, za wa ai, kara ni hpraw wa ai, myi ni n mu wa ai, na ni n mu wa ai, wa ni rum wa ai, i, hpyi ni kyip wa, i, mi gaw nnan gaw ayat n tsawmra galu ai re ngu, nga pyi se lam ma nga ni mung, na wa jang gaw htingku ku wa, i, ayat mung asak kaba wa magang, kadun wa magang re nga, kaja wa she teng ai e dai mung, kadun wa, i, anhte ni, ning na, anhte a hkumhkrang ngu ai ndai tent ndai ni gaw, i, yawm wa, hten wa, n-gun mung mi gaw grai ja dum ai rai nga, i, n-gun grai ja dum na mung e grai reng ai rai nga, i, hpa mung ngai mungkan pyi hpe pyi naw gaw, hpai dang kau lu na ram ram rai, grai gawng kre ai, grai reng ai ni rai nga, i. N-gun mung kya wa ai, asak kaba wa jang gaw, gawng kya wa, n-gun n rawng wa, mi grai lagat jin ai mung, i ya gaw n lagat jin wa, lahput nsaw lasa ni mung gawng kya wa, anhte hta e gumrawng gumtawng na lam hpa n nga, anhte ni gaw hten wa, za wa, nyip wa, hpa majaw, Chyum mungga kaw nan gaw, anhte nga ai, anhte a hkumhkrang gaw, anhte ni gaw, sum hta e, anhte ni nga ai ni rai nga ai da, gade gawng kya, gawng reng dum ai rai timung, htaw kaji dik ai, ndai yoga paw mwa i, ndai kaji ai a dan pyi naw gaw, anhte n hkam lu ai, machyi kaba hkrum wa na, si hkrung si htan amyu myu anhte ni rai wa. Dai kaw hten wa za wa loi ai ngu dai kaw nan pyi naw gaw, anhte ni gaw bai tinang nga ai sum hpe tinang nan bai nhtu hte ajawk dat i, awaw dat i, gang je dat, lu bang, sha bang, amyu myu, anhte hkumhkrang hten za loi ai hkumhkrang hpe nan, anhte nan bai anhte jahten la mayu ai ni mung, anhte ni rai nga. Anhte ni grau na i ndai hkam ja na matu, anhte exercise ni galaw ai, i tsi ni sha, n-gun tsi ni sha ai, mai kaja lam ni hkrai re. Rai timung, ndai lam gaw nang hpe htani htana grin nga lu na matu, n galaw ya lu ai. I, anhte a hkumhkrang hpe grau na, loi mi Karai Kasang masat da ai ahkying aten du hkra nga lu na matu, anhte ni galaw shakut ai lam ni sha rai nga. Dai ni Karai Kasang a mungga ndai hta e gaw, anhte ni gaw sum ngu ai, n grin ai, hten loi, za loi ai hkumhkrang hta e anhte ni nga nga ai re ngu ndai gaw, anhte ni hpa myit mung ang na shara n nga ai. Dai re majaw gaw, lahkawng ngu na hta e anhte hpa baw bai myit dum da na lam nga a ta nga jang e, lani mi ndai sum nta ndai gaw, wa hpang nta ndai hte e galai mat wa na re. Lata hte n galaw ai nta, sumsing lamu e htani htana re ai Karai Kasang kaw na wa hpang anhte lu nga ga ai gaw, da, anhte chye ga ai, da, we know for a fact, rai nga, ye. Chye sai ya, dai ni mungkan ga hta anhte a future na matu anhte ni n chye lu ai lam ni law law re, ye. Si ai ngu ai na wora maga de e, tikpan hpaji, hpungtang hpaji hku na mung, ndai hku she re law ngu na tsun lu na lam hpa n nga. Jang gaw masha gaw law law i, amyu myu sawn yu na, dai hku rai kau a, dai hku rai na re ngu na, amyu myu anhte speculation ni anhte ni galaw ai. Rai timung, dai ni Chyum laika hta e anhte hpe tsun na gaw, we know, anhte chye ai, gara hku chye a ta? Anhte a hkumhkrang ndai gaw, da, Karai Kasang a wa hpang nta hte anhte ni gaw galai mat na re nga. Shai ai lam gaw, anhte myit tsun ai, sum ngu gaw hten wa za wa ai, temporary re i, ndai gaw ngang na matu n rai nga, htani htana matu n re ai. Rai timung, wa hpang nta ngu ai, ndai gaw ngang ai, grin ai, i, foundation hte na, atsawm na, foundation ntsa kaw e tawn da nna, gap tawn da nna me e, n shamu, n shamawt na matu, i, ngang grin ai, dai lam hpe tsun ai. Nbung laru e kawat na mung, rum mat wa baw n re ai. Dai ni, anhte ni gaw, anhte a hkumhkrang sum ngu ndai hpe, anhte ni gaw give up galaw kau ra nna me e, Karai Kasang kaw na ngang grin ai nta, dai nta ndai hte anhte gaw trade in galaw ai, galai mat wa ra ai, i, palawng hpun ai, palawng galai hpa anhte ni gaw galai mat wa na ni re ai, da. Dai re majaw gaw, si ai ngu lam ndai gaw, anhte a matu, kamsham ai ni a matu gaw, jahtum n re ai, jahtum n re ai, i. Ya dai ni si ai ngu gaw masha nkau mi a matu gaw, ndai gaw, i, bai shangai, bai shangai, masha tai dat, gwi tai dat, wa tai dat nga i, incarnation nga na, bai shangai, dai mung si ai lam n re, i. Bai na si ai ngu ndai lam ndai mung, mi a tsun ai salu zawn na mawng tawm na hkoi mat na ngut mat sai ngu baw mung, i, dai mung n re ai, i. Si ai ngu ndai mung, ndai lam ndai gaw shamyit kau ai, shamat kau ai, i, lut chyut taw pyi ngu baw mung anhte masha nkau mi kam ai hku, dai hku mung n rai nga ai, i. Dai ni si ai ngu ndai gaw, anhte a sum nta hte e ngang grin ai nta ndai hpe anhte gaw galai la lam re, hten ra mat na re, za ra mat na re, ndai ngang grin ai nta ndai hpe lu la na matu gaw, anhte a dai ni na hkumhkrang ndai gaw, sum ndai gaw, hten ra mat na re ai. Dai re majaw gaw, kasa Pawlu tsun ai gaw hpa baw ta nga jang ai, ndai ngang grin ai nta ndai gaw, da, Karai Kasang kaw na re ai, da. Masha lata hte galaw nta mung n re ai, da. Ndai nta ndai gaw, da, htani htana hte seng ai nta re ai, da. Ndai mungkan ga hte seng ai lam n re ai, htaw sumsing lamu hte seng ai nta re ai, da. Dai re majaw gaw, kasa Pawlu tsun ai shaloi i, ngai chye nga ai, dai lam dai hpe e, anhte chye nga ga ai, ngu shaloi ten hta, dai ni anhte si ai ngu ai hpang e, anhte ni gaw hpa baw hpe lu la wa na, ngu ai lam ndai gaw, dai ni chyum mungga hta e, anhte hpe e, tup hkrak nan, anhte hpe e, tsun nawn da sai lam re majaw gaw, anhte hta e si ai ngu lam hpe e hkrit na matu ya, dai ni anhte law law gaw, kaji nga kaw na anhte hpe gaw, e, wu lu nga i jahkrit tawn da. Htaw katsan ga de nga i dan nga ga ni anhte ni na yu shaloi gaw, si ngu hpe grai hkrit na zawn zawn nga anhte hkam sha i. Dai ni anhte a matu gaw si ai ngu gaw i, Karai Kasang a nta hta e anhte shingnu nga na lu na matu re. Dai re majaw gaw, dai ni sumsing mungdan ngu ai nta ndai hta mung anhte a matu gaw, grai tsan ai ngu na anhte n mai sawn la sai. Hpa baw majaw, hkrit na ngu na mung n mai sawn sai. Hpa majaw, anhte tsawra ai kaji kawa ni, anhte a kanu kawa ni, anhte a jinghku jingyu ni, du nga magang sai shara re. N chye ai shara de wam mam dam dam sa mat wa na ngu baw n rai mat sai. O, nye wa, nye nu, nye kana, kahpu, kanau, kayung, kaji, kawoi ni shanu nga ai shara she de he ngai sa she re hka. Dai ni sumsing mungdan ngu mung tsan ai shara de n rai sai. Anhte myit masin hte anhte grai ni ai shara kaw rai mat sai. Hpa majaw, anhte tsawra ai ni nga re majaw, anhte America de sa wa na nga jang e gaw, kadai nga sa wa na re nga jang gaw, kaning re ai kaw rai na i hkrit na zawn nga. Timung, nang kaw kadai ni nga nga sai, jinghku ni nga nga sai, ngai du wa jang, ngai hpe hkap tau la na ni nga ai, ngu na anhte myit hta e chye taw nga sai ni re re majaw gaw, du wa jang mung, apyaw sha na kabu gara tinang e hkap tau hkalum la hpa. Dai ni anhte a matu sumsing mungdan ngu mung tsan ai shara kaw n rai sai. Anhte myit masin kata kaw nan rai nga sai. Dai ni anhte myit dum lu na matu gaw hpa baw ta? Nang ngai anhte ni hpa baw ngam kau da na ta? Hpa baw ngam kau da na ta? Shawng nnan na anhte Hkristan labau hta e shawng nnan na matura rai nga ai Stephen. Shi hpe nlung hte jawm kabai sat nna, shi si mat wa hpang hta, Chyum laika hta, kasa laika hta, hpa baw tsun da ta nga jang e, tara hkungga ai masha ni i Stephen hpe e makoi mayang nna, shi a majaw hkrap ngu hkrap ngoi kaba di mu ai da. Grai yawn ai. Stephen n nga mat sai nga jang e, dai gaw, i, tara hkungga ai ngu ni gaw devout man nga rai nga i, Karai Kasang hpe hkrit hkungga masha ni, oh, they made a great lamentation over him, nga i, hkrap ngu sharung shayawt ai. Hpa baw a majaw, dai Stephen hpe gaw grai tsawra na masha, Karai Kasang a magam bungli hta e shi a kamsham ai a matu mara shi asak hpe pyi nawng kau ai kaw du hkra, hpungtau langai mi hku na nawku hpung hpe woi awn wa sai masha, hpung masha ni e tsawra hkrum ai masha re majaw, shi hpe myit dun nna me e hkran hkrap hkram ngoi ai. Bai na me e kasa laika gaw anhte yawng na chye lu ai, Dawka. Dawka si mat wa ai shaloi ten hta mung da, hpa baw re ta nga jang e, Pita du wa ai, i, kasa Petru du wa, du wa ai ten hta e da, shi du wa jang ntsa gawk de woi shawn mu rai nna, gaida jan ni nlang ni hkra let da, shi a makau e tsap nna, shanhte hte rau naw nga nga yang, Dawka chwi ai palawng ni, nba ni madun let nga nga ma ai da. Grai tsawra ai Dawka hpe grai n ja ai, hkrap ngu hkrap ngoi na, di ai, hpa baw a majaw ta? Dawka lama ma ngam kau da sai. Lama ma ngam kau da sai. Ndai ngam kau da ai ni a matu myit hta e, n ja n wa, n ja n hpra ai na, di na daram, shanhte hkan yawn na ram, shi lama ma ngam kau da sai. Dai ni ngai si yang, nang si yang, hkan hkrap na masha gaw i nga kun? I, hkrap ngu hkrap ngoi rung sharawt rai na nga na kun? Nang hpe hkan myit dum na, oh, shi gaw shaning re wa she re, shi gaw ndai wa gaw ndai zawn she rai wa sahka. I, ngam kau da ai lam, dai ni anhte hpa baw nga tawn da sa ta? Ndai shingran laika daw kaba 14 kaji 13 hta, shaloi ya kaw nna dai Madu hta si wa ai ni gaw a lu ma ai da. Dai Madu hta si wa ni gaw, dai ga, dai Madu hta ngu ndai gaw shai kaba rai nga, si mat wa ai ni shagu a lu ai n re. Dai Madu hta si ai ni gaw da, a lu ma ai, ngu nna ka da u da, nga ai nsen hpe e sumsing lamu de na ngai na ai da. Dai Wenyi mung Rai sa, shanhte a amu bungli a akyu gaw, shanhte kaw hkan nang nga ai majaw, tinang a magam bungli hta na shanhte ban sa ai hkrum lu mu ai. Tinang galaw ai bungli a amu hta e da, shanhte ban sa ai lu la na re. Dai ni nang ngai asak hkrung ai lam ndai gaw, na dai ni na matu chyu sha n rai nga, htaw madu kaw yup pyaw mat wa ahkying dan hta e, na a magam bungli ndai kaw e nang ban sa ai lu na re ai nga. Ndai mungga hta e myit dum nna, dai ni anhte ni asak hkrung nga ahkying dan hta e, hpa baw hta e anhte ngam da lu na matu anhte shakut nga ga ta? Anhte a asak wenyi a matu anhte myit dum nga ni? Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai, nanhte ni ndai dinghta ga na nga yawng nga pra yawng hpe e madu da, amyat lu da lu timung da, tinang a asak sum mat yang gaw da, dai wa a matu hpa baw wa mi akyu nga na a ta? Nga i. Masha gaw da, hpa gawng malai hkungga hte e, tinang a asak hpe e, shaw la lu na a ta? Nga. Dai ni anhte a asak a matu anhte ni amyu myu hte exchange galaw taw nga. Anhte a asak wenyi hpe e manu n shadan nna, kaga lam ni hte anhte ni exchange galaw nna, anhte asak hkrung ai aten ni mung law law rai nga sai. Yuda Iskariot gaw gumhpraw 30 hte shi a asak wenyi hpe shi dut sha sai. Dai hte shi exchange galaw la kau sai. Dai ni anhte nang ngai langai mi hkrai gaw, hpa baw lam hte hku na me e, dai ni anhte ni Karai Kasang a man hta e, anhte shi a hkrung ai nsoi nsa ndai hpe e, Karai Kasang jaw ya dai hpe lu la na matu, dai ni anhte ni hpa baw kaning rai asak hkrung nga ga ai kun? Ndai mahkawn, anhte Chyum laika kaw na mahkawn i ndai, "It is well," nga i. Nye wenyi a matu mai kaja nga ai, ngu ai mahkawn ndai gaw anhte grai myit yu ging ai re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hkawm sa nga ai ahkying dan hta, ngai gaw, "It is well with my soul," nye a wenyi a matu mai kaja nga ai, ngu na anhte tsun lu hku na asak hkrung nga ga ai kun? Ndai mahkawn nambat hta, mahkawn hta e na lawm ai ga si ndai ni hpe ngai hti dan mayu ai. Ngwipyaw ai hka zawn nye a lam hpe shinggrup, hka leng zawn ru yak ai hta hkrup, hpa hkrum hpa hkra tim ngai tsun lu na naw nga, nye a wenyi a matu mai kaja ai, da. I mungkan ga na pyaw ai lam mung hkrum ai, hka leng zawn re ai ru yak ai mung nga, hpa hkrum hpa hkra timung ngai tsun lu lam gaw, da, "It is well with my soul," da. Nambat lahkawng na stanza hta gaw, Satan e zingri ai hte ru tsang ai law lang, law yang, tengman ga madat ngai naw lang, ngai gawng kya ai lam hpe Yesu dum ya nga, shi a sai nye matu hkaw ya sai, rai sa, nye a wenyi a matu mai kaja nga ai. Nambat masum hta, nye yubak yawng gaw dai wudang ntsa e shi hkum hta noi da ya sai re. Dai mauhpa ngai dum yang, kabu ai myit hte dai Madu hpe shakawn nga na mai, rai sa, nye a wenyi a matu mai kaja nga ai. Nambat mali hta gaw, rai sa, Madu e, anhte nang hpe a la, sumwi hta nang hte hkrum mu na, mu kasa ni shi pahtau dum ai ngai na lu jang, nye a wenyi a matu mai na hkrang, nye a wenyi a matu mai kaja nga ai. Dai ni anhte naw asak hkrung nga ai ahkying dan hta mung, "It is well with my soul," ngu na anhte tsun lu nga ga kun? Anhte si htum wat wa tim na, lamu ntsa hta e lamu kasa na shaga ai nsen na na, pahtau dum ai nsen na yang mung, Karai Kasang hpe shakawn na, "Oh, it is well with my soul," ngu na anhte tsun lu ai ni tai na matu mung, dai ni naw ngam nga ai, anhte langai hkrai mung, Karai Kasang a mungga hta, Karai Kasang a lam madun ai kata hta matut nna hkawm sa asak hkrung na matu ahkyak nga ai, ngu na ndaram hte hte mi n-gun jaw dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. Asak hkrung ai Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun ya ai Sara num kaba Lahpai Nang Doi hpe grai chyeju kaba sai. Hkam la ai ni yawng hkra hte ntsa mung Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ya ten hta ndai shana ra lam hte seng na shana ya na matu poi up rai nga ai anhte hpungtau Bam Yang Ying Ting hpe ten jaw nngai law. Shawng nnan, anhte kamsham ai ni gaw, yawn hkyen ai kabu gara tim Karai Kasang a chyeju hpe shakawn lu majaw, chyeju dum ai. Karai Kasang a chyeju majaw, anhte kaji kawa, hpungtau hpaw yawng brang tawng, shi a makoi mayang hpawng hpe anhte angwi pyaw galaw la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe kahtap nna chyeju shakawn ai hku re. Ndai makoi mayang hpawng hta sa du ai, anhte kahpu kanau makyin jinghku ni, Saram Gup East tik 9 na sa ai hte, ndai Michigan mungdaw kaw anhte rau sha, rau dung rau nga ai amyu sha ni hte Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai lam hte, Zoom kaw na shanglawm nawku daw jau nga ai ni yawng hpe rai timung, grai chyeju dum ai lam, dum nta masha ni a malai tsun mayu hku re, mi, anhte tsawra ai kaji kawa kasha, salang hpaw yawm yu zaw tsun sai hte maren, ndai makoi mayang hpawng a matu, anhte malu masha, mawn sumli, htaw wa htaw sa, lam amyu myu hku shang galum la ai yawng hpe rai timung, grai chyeju dum ai lam kahtap nna tsun mayu hku re, bai nan dai makoi mayang hpawng hta anhte tingnyang de woi awn ai, Michigan Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a hpung up hpung woi, hpung sara, sarama ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re, bai nna anhte hpe ndai zawn makoi mayang nawku hpawng hpe galaw la lu na matu, ahkaw ahkang jaw ai ndai nawku jawng madu rai nga ai, BBC, Baton Baptist Church ni hpe mung grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re, anhte kaji kawa, akajawng sha e machyi tina n nga mat wa ai re, akajawng sha machyi mat wa ai tsi rung sa ai kaw nna, anhte makoi, dai ni ndai makoi mayang ahkying ten du hkra, anhte dum nta hkan tsi rung hkan, lam magup hku na i tsawra myit madun, sa du shalan shabran la ai, makyin jinghku, nu wa hpung masha ni yawng hpe, hpung masha ni yawng hpe rai timung, chyeju dum ai lam, dum nta masha ni a malai tsun mayu hku re, anhte ni ndai gaw anhte makoi mayang nawku daw jau ngut jang, hkum tsawp moi mang hpe lup ding lup ra de, makoi mayang lam hpe galaw na re, anhte ni, ndai du u htaw maw daw hpe gaw, ndai shawng gaw i, ndai nawku jawng shawng gaw, anhte dai gaw rai nna, dai hpang i, dum nta masha ni hte sumtsan manam ni hpe anhte maw daw kaba lahkawng ma lajang da ya hku re, anhte laga hpung masha ni i sa du ai ni gaw, ndai gaw, maw daw pawng jawn mai ni mung pawng jawn dai hku rai nna, anhte sa na matu lajin ai hku re, sa ai lam gaw, ndai Baton lam ding ding, Patterson kaw nna sa yang, anhte dai lup ding lup ra de du ai, shanhte lam madun na ni mung nga ai re hpe tsun shana mayu hku re. Bai nna anhte makoi mayang ai ndai ga de lup makoi ngut ai hpang, hkying 2 tup aten hta rai timung, ndai shara gaw malu masha lajang da nga hku re, ndai hpe anhte yawng jawm lu jawm sha nna she, kadai mung tinang a seng nga ngai dum nta de bai bra wa na matu mung, tsun mayu hku re, anhte hpungtau kaji kawa hpungtau a ngam kau da ai, ningrum ningtau jan sarama kaba hte, kahpu kanau ni dum nta masha ni yawng a matu mung, matut nna Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu u ga, yawng ni kyu hpyi karum ga. Bai nna anhte ndai program laika hpe mung i n kabai kaw sha anhte lup de naw la sa ya ga, ngut ndai gaw mahkawn hkawn na mahkawn ni ma rawng ai re majaw. Bai nna anhte hpe lam amyu myu hku na sa du karum la ai hte, ndai nampan shanghkawng i ginwang kaw na mung, KBCUSA ginwang kaw na mung, buga hpung hkun na malai, nampan shanghkawng hte shagrau dat ai hku re. Matut nna, anhte ni ndai lup hte rai timung, rau ang ai ni yawng hkra, sa du shang lawm dat, anhte kaji kawa hpe hpang jahtum, nja nhpra shakram dat ai hku na, anhte ni hkungga lara makoi mayang de mung, shang lawm ga, ra rawng mat ai lam ni yawng gaw, anhte dum nta masha ni n re, anhte seng ang ai nawku hpung de lit ap sai hte maren, anhte a ra rawng mat ai lam hpe mung, chye na ya rit, ngu shana ra lam ndai lam hpe tsun shana hku re, grai chyeju kaba sai. Shana ra ai lam ni hpe shana ya ai, poi u hpe grai chyeju kaba sai. Ya ten hta gaw, anhte tsawra hkungga ai, kaji kawa, hpungtau hpau yam brang tawng a makoi mayang, nawku hpawng hpe, ndai nawku htung ni hta galaw ai lamang hpe hpungdim dap na matu, mahkawn hti hkum 266, mahkawn hti hkum 266, dai hpe rau, anhte rau jawm mahkawn na, anhte hpungwai sara kaba kaw na shaman ga tsun ya let, amen htap masum hte ndai lamang hpe hpungdim dat na re. Shinggyim masha ni hpe hpan ja nna, mungkan ga ntsa sak hkrung ai lam hta mai kaja ai lam ni hpe woi awn nga ai Karai Kasang a n gaw n wai tsawra myit. Htani htana asak jaw ya ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hte, anhte langai hpra a sak hkrung lam hta anhte hpe shani shagu aten shagu, shading sharai ya ai, jahpaw jahprang ya ai, jahkum tsup ya ai, chyoi pra ai Wenyi a lam woi ning shawng ai chyeju nlang hte gaw, nang wa tsawra ai hpungtau Hpau Yam Brang Tawng, nang wa chyeju a marang e mungkan ga ntsa hta asak 82 ning ngu ai aten ladaw du hkra, nang wa nga na chyeju jaw ai, ra n rawng ai chyeju kumhpa, kasi law law hte nang wa jahkum tsup ya nna, August shata 19, 1225 ning, shana de hkying 1 minit 14 kaw gaw, nang wa tsawra nna, nang wa dum nta, nang wa lahpyen de bai woi wa sai, anhte yawng a tsawra hkum ga ai kaji kawa, hpungtau Hpau Yam Brang Tawng a ngam nga ai ningrum ningtau jan, sara num kaba Nhkum Ja Bang hte, kasha ni rai nga ai salang Hpau Yam Yu Zaw hte dum nta masha ni, salang Lahpai Naw San hte dum nta masha ni, dai ni sat du shang lawm nga ai kahpu kanau, mayu tau ma, makyin jinghku ni ai tsan ai kaji kaba yawng a ntsa hta mung, dai ni makoi mayang kyu hpyi hpawng hta, sat du tsawra myit madun nga ai nang wa kashu kasha ni yawng, ndai lamang hpe ra n rawng hkra lam amyu myu hkraw na karum shingtau nga ai Michigan Jinghpaw Wunpawng nawku hpung masha ji nban yawng a ntsa, dai ra n rawng ai chyeju nlang hte gaw, ya kaw nna htani htana e agrin nga u ga law. Amen. Anhte yawng naw dung ga, anhte ndai ngam nga ai hkum tsawp moi mang hpe, shaprawng ngut ai hpang hte anhte shawa ni hkan nang nna, mayat tsun ai hte maren, mawdaka ntsa gaw dung lawm rai na, anhte lup ding lup ra de sa wa ga, ngu. Thank you. Hkrat kau sa nu.